Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Social media mazé Mongdu Busidingiya, Mongdu Busidingiya hoiyóre ziín larái goródde asíya, fóron stop goró onorá iín meherbani gorí, zetará baár decór mazé zaiyóre settle óiye dé manúic ókkol asó. E hotágan monot rakíba dé, barir mazé fura Arkanor mazé zeggún Ruáingga ókkol asé dé asé, uggúa gas, sirif cíñor zibá asé dé asé, íba sáfalai óiye dé agagura. Buijjó né? Arkan hoóde yían ekkán Ruáingga komolla uggúa gasór mesal, Mongdu, Busidong, Rasidong, Akkiya, buijjó né? Zeggún zaga ókkol asé eriya, buijjó né? Íin bekkún cíñor, mani ki cíñor gas aiyé dé Ruáingga koumor. Ói hísafe ek foran, ek janor dóilla Ruáingga koum. Te tuáñra hodún baár decór mazé zaiyóre settle ói baade organizationor tana-tani diyóre kiyólla Ruáingga koumoré tuáñra síra síra gorí felódde. Hás gorí óre bái, eén ekkán hotá onoráre aññí zanaitó saidde, aziyattú 3-4 din age uggúa Ruáingga bái hon decóttu hoiyé hoi no fari aññí, ar íbar namó ki nam hoi no fari. Toi MS Aziz hoiyóre uggúa bái, zibá niki 4 minit 26 sekend uggúa video nelail, zibár mazé hoiyé dé ki ARU re reform goró hoiyóre, yáni ARU zibá asé dé asé, íbaré tobdili goró, mani bodola goró, mani manúic ziín niki asé dé asé, aró dhoilla bodhoilla hoiyé dé onorá bekkún fúinno, bái bái beci cúndoijja hotá hoiyé. Toi lekin e dinnóttu dóra dóri baade social media mazé dekí dé kessú baár decót giyé goi dé endilla fuain ókkol Facebook ot, Twitter ot endilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé attack gorá gorí diyé dé dahá zar, especially Busidingare attack gorédde dahá zar, Busidinga ziín niki activist ókkol asé íin endilare, Busidinga ókkol endilare, ondilare, aza faza dhoilla bodhoilla hoódde dahá zar. Meherbani gorí óre bazi ól kiyólla gorór, buijjó né? Mongdu ólaye Busidingare attack goríbo, Busidingaye Mongdu ólare attack goríbo, buijjó né? Toi fakka zukka ere ducmon ókkole ziyán saádde asé, yían óibo dé. Buijjó né? Ruáingga koum bonon no tákonor zoriya Ruáingga koumor zeggún organization ókkol asé, íin uggúa uddúa mani ki no hoó, ek ói no fare aziya foijjonto. Buijjó né? Toi yar baade ziín niki hátiyar dóroiya asé dé asé, iíno aziya foijjonto ek ói no fare. Buijjó né? Toi ducmone faida tuler, síra síra gorí óre kiyólla gorí farer, Ruáingga koumor sirif ekkán farar bútore murunir hotá bad do. Buijjó né? Farar uttor matár mazé zulum óile doin matár gine cúkuriya goré, hóde uttor matá óiye dé hóde añárar ikká no óin hoiyóre cúkuriya goró tuáñra Ruáingga koume. Aziya ducmone yían loiyóre ki gorí farer? Faida tuli farer. Toi etolla hoómodde tuáñra yá aziya murunir tana tani dor kiyólla dor dé bazi ól. Buijjó né? Fura Arkanor mazé zeddúr Ruáingga ókkol asé dé asé, sirif uggúa gasór mesal, zeddúr murunir mazé fura Arkanor mazé Ruáingga ókkol táke dé asé, sirif cíñor báca, mani ki gas aiyé dé Ruáingga koumottú, buijjó né? Endilla yá sirif. Buijjó né? Ar zone duk fadde hoilé, arek bái duk faiyé dé hoddé hoilé, tuñí duk faiyé dé endilla tuáñttú ehsas gorí fara foribó. Aziya uitaré ducmoni gorér, aziya uitaré zulum gorér, hailla tuáñre goríbo. Mesalor toror uore, yar age Akkiya hom mazé né hoçé hoçé, mani ki goijjíl, zulum goijjíl, Mongdu mazé zulum goijjíl, Busidingaye sai dekké kúci manar. Buijjó né? Baade Busidingor mazé zulum goijjé dé asé dé ére, kessú Mongdur bái ende ki cúkuriya gorér, hóde Busidingot gorér dé Mongdur no gorér. Yar baade zehón Mongdu cúru goijjé zulum, oinno oinno zagar gine cúkuriya gorér, hóde añárar ére hoimma hóde yá fólana Mongdut gorér. Kiyólla gorór, ducmon ókkole honóikkáre eri no dibó. Etolla bóli fura Arkanor zeddúr bái en ókkol asó, íin bekkún ek jan ek foranor dóilla, buijjó né? Ek jisim ek foranor dóilla. Endilla ówa foribó, ettehad ettefak ówa foribó, baade Ruáingga koume zulumottú nejat faiyum dé. Yá kessú kessú bái en ókkol social media mazé dekí dé, baár decóttu ziín niki, tará to honó decór hók no lar, decót zoi aiyó no. Sirif hodún kurusir tana tani diyóre, letter fúzari goríyore, ziín niki hodún family business banaiyé, organization kúliyóre yá. Ítara tani tani de de dahá zar, baade mazé mazé ar kessú guragara, endilla guragara lekí teki zane de bái en ókkole dhoilla bodhoilla attack gorédde dahá zar zonore zone. Lekin ziín niki baár decóttu kessú lekí lekíyore social media mazé gorom gorí dedde asé, ítara be gorédde dahá zadde, ziín niki awam public ókkol asé, añárar dhoilla, ítarar opinion óilde ek dhoilla, ek jisim ek foranor dhoilla fura Arkanor. Toi etolla hoódde ziín niki hodún baár decóttu hodún manúic ókkole nizor decót no zaibó, citizen ekkán no doccán dileyo. Kiyólla íte ze decót giyé e decór mazé citizen fai félaiye, ítar fuzi ende citizen fai félaiye, bála gorí ham horos gorí farer, ziyán sai yían gorí farer. Ítar to honó Arkanot zaibolla honó erada nái. Sirif ehón ki loiyóre tana tani dedde ítara, sirif fata fati loiyóre ziín niki organizationor kurusi asé, iín loi tana tani dedde dahá zar. Meherbani gorí zetará goródde asíya, iín bondó goró. Buijjó né? Tuáñrattú zodi sóiyi sóiyi Arkanolla ham goittó mone hoilé, añí tuáñrare mesal diye, mesalor toror hodún foto sóiya. Eçé fotor mazé dekódde dunúa Mongdur añárar Rohingya báiyain ókkol social media mazé luwat faiyí dé, e motafe zana zadde, e dunú Rohingya báiyain ókkol iín nizor koumolla, nizor decólla, nizor zominolla bóliyoré Mongdu Busidong forok nogoríyoré nizor koumolla bóliyoré Allar rastar mazé kurban ói giyé goi dé endilla báiyain ókkol iína. Itará duní zon Mongdur. Buijjó niya? Zibá dari ola dekódde asé, íbar nam óilde Mustak, yar baade tolottú zibá dekódde asé uggúa Rohingya báiya, íbar nam óilde Nur Alom. Buijjó né? Itará nizor decólla bóliyoré kurban ói giyé goi dé. Buijjó niya? Itarattú forok nái. Toi yar baade aró tinnán foto diyam dé dekór, iínot óilde social media mazé yar bútore luwat faiyí dé, zetará niki nizor zominolla, nizor koumolla Allar rastar mazé kurban ói giyé goi. Buijjó niya? Mazé mazé zibá niki hala bazu dekódde asé, íbar nam óilde Moloi Muhammod Zokoriya. Yar baade zibá niki héd matát diyoré dekódde asé, dari adde musliyóre kakkaiya, zibár nam óilde Ambiyas, yar baade ar tolottú zibá asé íba yó dode Busidongor. Te hár báiyain ókkol iín social media mazé luwat faiyí dé, e motafe onoráre añí zanai dibo. Añí hotágan zanaitó saidde, endilla decór bútore ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, ítarattú honó forok nái. Busidongiya báiyain ókkololla bóliyoré Mongdu ola báiyain dé foran dedde dahá zar. Mongdur báiyain ókkole Busidongolla bóliyoré zan foran dedde dahá zar. Yar baade añárar dóilla ódode ziín niki awam pablik ókkol báiyain ókkol asé dé asé social media mazé sodor óinna ze honó zaga mazé asé eriya. Bekkún ódode ek zagar, ek farar, endilla gorí ettehad ettefakor sáñte táke dé dahá za, ekzonore ekzone, "E tui Mongdu ola re, e tui Busidongiya re, e tui folona Racidongiya re, tui Ekka Ippa re, tui Agecór le, tui Kiyottor le, tui Mimbiar le," en hoiyóre ekzonore ekzon honíkka attack goré dé endilla dahá no za, hondilla cúndor goríyoré táke dé. Yar baade tuáñra ziín niki hodún bedecóttu oinno decór mazé zai settle ói baade kurusilla bóliyoré, buijjó niya? Kiyólla goródde iín? Hé, hodún báiyain dé gorédde thík asé, zibá niki koumor bútore hodún organization e Rohingya koumolla ham gorér hoi nam di boi táikke ham nogorér, nizor koume zulum hádde thaimor mazé dua niza mari boi roiyé. Buijjó né, hoódde yían ocída no. Zaré gorá forér, ze fartiré bodola forér, ze manúicoré bodola forér, sirif ítar hotá hoó, eçé Mongdu Busidong forok gorí hotá nohoiyó. Buijjó né, Rohingya koum zibá asé dé asé íba fura Arkanor. Buijjó né, fura Arkanor. Eçé honókkan moruni dóijja nái. Añára ek koum, ek zat, ek hotá hoiya, ek Allaré manoiya. Buijjó né? Te kessú Rohingya koum asé, buijjó né, nizor dec sári baade oinno decór mazé cánti tuaito giyé dé, eçé ek motat cántir hotá bad do, ek motat dinor duara yóre endilla giyé goi dé asé. Íinor hotá añí ehón nohoir. Buijjó né? Te ziíne niki goródde asé social media mazé, meherbani gorí bazi ól koumoré tuáñra divide nogoríyo. Buijjó né? Tuáñrattú zodi afosor mazé goittó mone hoódde hoilé íin goró goi, eçé Mongdu hoiyóre, Busidong hoiyóre nam nodóijjo. Buijjó né? Kiyólla nodóijjo dé, Rohingya koumor bútore bicí Rohingya asé. Busidongor maincé Mongdur manúic biya goijjé, Mongdur maincé Busidongor manúic biya goijjé dé asé. Eçé forok ki asé? Ekkí gorí yíantu uggúa Mongdu Busidong tu ekkí gorí uggúa mura fak diya. Eçé abar tuáñra kiyólla giya goródde? Mesalor toror uore Mongdur Hawar Bil, Tawar Bil ziín niki asé, yíantu okule Mongdur ziín niki Kilaidong, Tilaidong asé dé asé, hoddúr dure dé. Buijjó né, hoddúr dure, ossé zodi uottú helicopter loi zadde hoilé 5 minit, 5 minitor raijjó dua no. Ossé mura faraire zadde hoilé ekká deri lage, deri uiththé laimte. Ossé uottú feling gorí zailé ekkíni sarai raijjó. Te hái céc gorí dir báiyain, Allaye añárar koumoré hédayot douk, ettehad ettefak hoiyóre fura Arkanolla bóliyoré bekkúnoré mili zuliyoré Allaye ham goríbolla toufik douk. Solukor no bole faáror uottú sole. Arek báiye duk fadde hoilé tuñí nize duk faiyé dé endilla ehsas gorí fara foribó, uite duk faiyé añí cúkuriya gorír, en no foribó. Háir, assalamu alaikum warahmatullah.